Soğuk bir sonbahar sabahıydı. İstanbul'un gri gökyüzü, yaşanacak tatsızlıkların habercisi gibiydi. Gülnaz Hanım, pencerenin önünde oturmuş, ellerindeki ince kahverengi tesbihi yavaşça çekerek dua ediyordu. Gözleri uzaklara dalmıştı. Bugün oğlu Ayhan'ın düğünüydü. Hayatı boyunca tek başına büyüttüğü, tırnaklarıyla kazıya kazıya adam ettiği oğlunun en özel gününe çağrılmamıştı. Yıllar önce eşi İbrahim'in vefatıyla başlayan yalnızlık süreci, oğlu Ayhan'ın büyümesiyle biraz olsun teselli bulmuştu. Gülnaz Hanım yoksul bir kadındı ama gururluydu. Evlere, temizliğe giderek Ayhan'ı okutmuş, üniversite mezunu yapmıştı. Ne var ki, Ayhan okul bitince çok değişmişti. Kariyer, statü ve sosyal çevre anasını geri plana atmasına neden olmuştu. Başlarda iş yoğunluğu bahanesiyle az görüşseler de zamanla araya yıllar girdi. Ayhan artık lüks semtlerde, pahalı takım elbiselerle dolaşan, büyük şirketlerde sunumlar yapan bir adamdı. Annesinin başörtülü, sade ve mütevazı hali onun yanında adeta aykırı kalıyordu. Bu durumu fark ettiğinde annesinden uzaklaşmaya başladı. Annesi bunu sezse de hiç dile getirmedi. Oğluna ne yaparsa yapsın hep dua etti. Hep gurur duydu. Ve şimdi Ayhan evleniyordu. Ne bir davetiye, ne bir haber, ne bir telefon. Sadece mahalledeki komşulardan duymuştu düğün haberini. Şu Ayhan var ya, bu hafta evleniyormuş, ünlü bir şirketin CEO'sunun kızıyla. Gülnaz Hanım ilk duyduğunda sadece gülümsedi. İçten içe kırılmıştı ama belli etmemişti. Evine çekilmiş, eski çeyiz sandığını açıp oğlunun bebekliğinden kalan birkaç eşyaya bakarak avunmuştu. Küçük bir zıbın, sararmış bir bebek fotoğrafı, bir diş kutusu. Her biri ona Ayhan'ın ilk adımlarını, ilk anne değişini hatırlatıyordu. Ben seni düğününde görmesem de Allah seni mutlu etsin evladım, dedi gözleri dolarak. Ayhan ise o sabah lüks bir otelin kral dairesinde uyanmıştı. Yanında nişanlısı Melis vardı. Melis, ünlü bir iş adamının kızıydı. Kendine güvenen, güzel ve iddialı bir kadındı. Ayhan'a ilk başta annesini tanımak istediğini söylediğinde, Ayhan konuyu hep geçiştirmişti. Ayhan'la annenle neden görüşmüyorsun diye sordu Melis bir gün. Farklı dünyaların insanlarıyız dedi Ayhan. O çok geleneksel, bu hayata uyum sağlayamaz. Üstelik beni anlamaz. Sadece hayatımı sorgular. Melis başta bu cevaptan hoşlanmamıştı. Ama zamanla önemsememeyi öğrendi. Ailesi de Ayhan'ın annesini merak etmedi. Demek öyle biri diyerek geçiştirdiler. Düğün İstanbul Boğazı'nın en pahalı otellerinden birinde yapılacaktı. 500 kişilik davetli listesi hazırlanmış, her detay lüks içinde tasarlanmıştı. Ayhan'ın hayalini kurduğu statü sonunda ete kemiğe bürünmüştü. Fakat bir şey eksikti. İçinde derinlerde bir yerde, az da olsa bir sızı, belki annesinin yokluğu, belki çocukluğunun saflığı. Ama Ayhan bunu bastırmayı iyi biliyordu. Gülnaz Hanım sabah namazından sonra beyaz bir örtü takıp eski çiçekli elbisesini giydi. Bugün evladımın düğünü. Her ne kadar çağırmasa da ben dualarımla yanındayım diyerek bir tepsi baklava hazırladı. Tepsiyi küçük torbaya koydu, ardından oğlunun adını yazdığı zarfa kısa bir not ekledi. Oğlum Ayhan, Rabbim yuvanı daim etsin. Ben seni düğününde göremesem de sana dua ediyorum. Bu baklavayı küçükken çok severdin. Belki hala tadı kalmıştır. Annen, Gülnaz. Sonra usulca çıktı evden. Taksim'e doğru giden otobüse bindi. Düğünün yapılacağı otelin önüne kadar geldi. Ne içeri girdi ne birine selam verdi. Sadece arka tarafta, mutfak girişinde çalışanlardan birini buldu. Evladım, içeride bir düğün varmış. Ayhan Demir adında biri. Onun annesiyim. Bu tepsiyi ulaştırabilir misin? Bu da notum. Genç garson önce şaşırdı. Sonra başıyla onaylayıp tepsiyi aldı. Teşekkür ederim teyze. Ulaştırırım. Gülnaz Hanım başıyla selam verip arkasını döndü. Kalabalığa karışıp yavaşça uzaklaştı. Garson tepsiyi mutfakta bırakırken fark etti ki bu sıradan bir baklava değil.
Her biri özenle yapılmış, üzerlerinde cevizler titizlikle dizilmişti. Üstüne iliştirilmiş not dikkatini çekti. Tepsiyi düğün salonuna götürdü, Ayhan'a ulaştırmak üzere Melis'in kuzenine verdi. Ayhan o sırada sahnede dans ediyordu. Kalabalık alkışlıyor, fotoğraflar çekiliyordu. Fakat biri gelip kulağına bir şey fısıldadı. Size annenizden bir tepsi baklava ve not varmış. Ayhan bir an durakladı. Gülümsemesi dondu. Buraya mı gelmiş? Dedi alçak sesle. Başını çevirdi. Kimseyi göremedi. Tepsiyi eline aldığında içini tarifi zor bir his kapladı. Bir çocukluk anısı. Ilık bir Ramazan günü. Annesinin açtığı ilk baklava hamuru ve yanında gülerek söylediği söz, "Bir gün senin düğününde de bunları yaparım oğlum." Elindeki notu açtı. Her harfi tanıyordu. Annesinin eli, Ayhan boğazına kadar doldu ama içinde kıvranan egosu, "Şimdi olmaz." diyerek bastırdı her şeyi. "Bunu alın, içeri götürün. Teşekkür ederim." dedi soğuk bir sesle. Ama o gece uyuyamadı. Gülnaz Hanım o gece eve döndüğünde yorgundu ama huzurluydu. "Dua ettim yeter bana." diyerek uykuya daldı. Oğlunun soğukluğuna alışmıştı artık. Ama onun bilmediği bir şey vardı. Yıllardır biriktirdiği, kimsenin bilmediği birikimleri, sır gibi sakladığı banka hesapları, rahmetli eşinden kalan ve kimsenin haberi olmayan bir arsa tapusu. Hepsini yıllar önce not edip vasiyet hazırlamıştı. Notun sonunda da şöyle yazmıştı: "Evladım Ayhan, bu hayattaki tek varlığım sendin. Ama sen annene sırt çevirdin. Ben senden sadece dua bekledim. Malı mülkü değil. Ne yazık ki kalbim bana kapandı. Bu serveti beni hiç tanımadan yardım eden bir başka evlada bırakıyorum. Belki bir gün okur, ağlarsın. Belki bir gün anlarsın anneliğin kıymetini." Ayhan, düğünün ertesi sabahı lüks otel odasında uyanmasına rağmen ruhen darmadağındı. Dışarıda güneş parlıyor, boğazın lacivert suları pencereye yansıyordu. Fakat onun içini karanlık bir gölge kaplamıştı. Annesi. Melis yanına gelip, "Harika bir düğündü, değil mi aşkım?" dediğinde Ayhan sadece başını sallayabildi. O sırada gözünün önünde dün aldığı o not ve baklava tepsisi yeniden belirdi. "Ben seni düğününde göremesem de sana dua ediyorum." Satırı beynine kazınmış gibiydi. Ayhan ilk defa karısını değil annesini düşünüyordu. Küçükken hastalandığında başında sabahlayan o kadını, okula gitmeden ayakkabılarının içini ısıtan elleri ve o ellerin düğününde alkış yerine dua ettiğini. Peki neden bu kadar uzaklaşmıştı? Zihni bunu cevaplayamazken ruhu çoktan suçluluğun pençesine düşmüştü. Ama bunu kimseye belli etmiyordu. Melis'e bile. Gülnaz Hanım evine döndükten sonra eski günlüklerinden birini çıkardı. "Sakladığım her şeyin anahtarı burada," dedi içinden. Defterin arasına bir anahtar sıkıştırmıştı. Eski ama paslanmamıştı. Bu anahtar bankadaki kasasının anahtarıydı. O kasada 25 yıllık birikimi, eşinden kalan mücevherler, kıymetli belgeler ve tapu kayıtları vardı. Ayhan hiçbirinden haberdar değildi. Gülnaz Hanım yıllar önce bir avukata vasiyet bırakmıştı. O avukat mahallesinde çocukken onun su bidonunu taşıyan bir gençti. O çocuk büyüyünce avukat oldu ama Gülnaz Hanım'ı hiç unutmadı. Ona yıllar sonra şöyle demişti: "Teyze, bir gün bir şey olursa senin her şeyine sahip çıkarım." Ve işte o gence, ismi Barış olan avukata yıllar önce şu vasiyeti bırakmıştı: "Oğlum Ayhan, beni görmezden gelirse bu servet ona gitmesin. Onu evlat gibi sahiplenen biri olursa ona ver. Eğer bir gün vicdanıyla bana dönerse kasanın anahtarını sen takdir edersin." Ayhan günlerce annesini aramadı. Ama vicdanı onu rahat bırakmadı. Bir gün Melis'in ailesinin baskısıyla evlerine düzenlediği akşam yemeğinden sonra yalnız kaldı. İçini kemiren duygular dayanılmaz hale gelince annesinin evine gitmeye karar verdi. Akşam ezanına yakın Gülnaz Hanım'ın yaşadığı mahalleye geldi. Her şey çocukluğundaki gibiydi. O dar sokaklar, duvarları yosun tutmuş apartmanlar,
tanıdık simalar. Kapıya yaklaştığında eski komşularından biri onu gördü. "Oo Ayhan Bey, yıllar oldu sizi görmeyeli. Hayırlı olsun, evlendiniz diyorlar. Sağ olun, sağ olun. Annem evde mi acaba? Bilmem ki. Günlerdir onu gören yok. Camda bile oturmuyor. İyi değil galiba." Ayhan'ın içi buz kesti. Hemen zile bastı. Cevap yoktu. Kapıya birkaç kez daha vurdu ama içeriden gelen olmadı. Panikledi. Telefonunu çıkarıp annesini aradı. Çalan telefon içeriden geldi ama açan yoktu. Bu sesi duymak Ayhan'ın dizlerini titretti. Annesinin yalnız, kırgın ve hasta olma ihtimali onu ilk defa gerçek bir oğul gibi korkuttu. Birkaç saat sonra apartman yöneticisiyle kapıyı açtırdı. İçeri girdiğinde evi temiz ve düzenli buldu. Masanın üzerinde ise bir not vardı. "Ayhan, buraya geldiğini hissediyorum. Geç kaldın. Seni affetsem bile içimdeki yaranın izi silinmez. Barış avukata gidersen gerisini öğrenirsin." Ertesi gün Ayhan notta bahsedilen avukat Barış'ın ofisine gitti. İçeri girdiğinde avukat onu baştan aşağı süzdü. Gözlerinde hem sitem hem merhamet vardı. "Siz Ayhan Bey misiniz?" "Evet." "Annemin notunda sizi bulmamı istemiş." "Doğru. Ben Barış Çelik. Anneniz bana yıllar önce bir vasiyet bıraktı. Sizi çağırmamı istemedi. Ama eğer bir gün pişman olup gelirseniz sizinle konuşmamı söyledi." Ayhan oturdu. Eli ayağı titriyordu. Avukat masasından kalın bir dosya çıkardı. İçinden bir zarf aldı. Annenizin el yazısıyla yazılmış bir mektup. "Ayrıca bu anahtar da size verilmek üzere bırakıldı." Ayhan zarfı açtı. İçinde uzun bir mektup vardı. Her satırı annesinin kokusunu taşıyordu. "Evladım Ayhan, belki bu satırları okurken geç kaldığını hissedeceksin. Ama anneler asla geç kalmaz. Ben sana her zaman dua ettim. Düğününe çağırmadın ama ben seni affettim. Bu anahtar yıllar boyunca alın terimle biriktirdiğim servete açılır. Evet, annen yoksul görünüyordu ama Rabbim bana öyle kapılar açtı ki sen bile inanamazsın. Eğer bu mektubu okuyorsan demek ki kalbinde hala bana yer var. Bu yüzden seni affediyorum. Ama karar sende. Bu serveti hak ediyor musun? Yoksa bu mirası bana gerçekten evlatlık yapan başka birine mi vereyim? Sevgilerle, annen Gülnaz." Ayhan gözyaşlarına boğuldu. Barış başını önüne eğmiş bekliyordu. "Servet? Ne serveti bu? Boyut söylemem yasak. Kasayı açmadan bilemezsiniz. Ama şunu bilin. İçindekiler sadece para değil. Aynı zamanda bir annenin hayatı boyunca biriktirdiği umut, fedakarlık ve sevgi." Ayhan, annesinin bıraktığı mektubu defalarca okudu. Her satırında başka bir yara kabuk bağlıyordu. Annesinin sesini duyuyormuş gibi hissetti. Sanki o mektup sadece kağıda yazılmamış, ruhuna da işlenmişti. Avukat Barış karşısında sessizce bekliyordu. Ayhan başını kaldırdı. "Kasayı açmak istiyorum." Barış başını salladı. "Bugün birlikte bankaya gideceğiz. Ama orada göreceklerin hazır olman gerek. Annen sadece para değil, geçmişini de o kasada sakladı." İkili İstanbul'un kalabalığına karışarak özel kasanın bulunduğu bankaya gitti. Banka görevlileri Gülnaz Hanım'ın talimatlarını tanıyordu. Kimliğini doğrulayan Ayhan'a büyük bir ciddiyetle yön gösterildi. Kasa odasına girdiklerinde Ayhan'ın kalbi küt küt atıyordu. Avukat Barış cebinden eski, parlak bir anahtar çıkardı. Titreyen ellerle kasayı açtı. Kapak aralandığında içinden çıkan ilk şey deri kaplı bir defter oldu. Ardından bir mektup zarfı, bir CD kutusu, birkaç mücevher kutusu ve bir klasör dolusu belge. Ayhan ilk olarak zarfı açtı. "Bu serveti saklamamdaki sebep seni parayla değil kalple sınamaktı. Eğer bu kasaya ulaştıysan demek ki kalbin hala bana açık. Bu belgeler arasında senin çocukken geçirdiğin bir kazanın belgeleri, babanın bana bıraktığı tapular, gizli birikim hesapları ve benim için manevi değeri olan her şey var. Paranın miktarını öğrenmeden önce şu defteri oku. O benim hayatım." Ayhan defteri açtı. 1994.
Ayhan bu sabah ateş içinde uyandı. Elimle ateşini düşürdüm. Sabaha kadar başında bekledim. Doktora götürdüm. Anne dediğinde yorgunluğum gitti. 1998. İlkokul mezuniyetinde bana çiçek verdi. Bakkaldan aldığı belliydi ama dünyalara bedeldi. 2003, Ayhan'ın ergenlik öfkesi başladı. Bana bırak yakamı dedi. Çok ağladım ama sabah kahvaltısını hazırladım yine. 2011, üniversite kazandı. Boynuma sarıldı. Giderken mendilime kokumu sürdüm. Unutur diye korktum. 2018, Ayhan işe girdi. Bir kadına aşık oldu. O kadın benden utanıyordu. Oğlum da onun yanında sustu. Ayhan bu satırları okurken sessizce ağlıyordu. Annesi her kırıklığını yazmış ama sonunda hep "O benim oğlum" demişti. Avukat barış belgeleri masaya serdi. İçlerinden çıkanlar şunlardı: İstanbul'da 2 daire tapusu, biri Sarıyer'de, biri Kadıköy'de. Altın ve mücevher sertifikaları, pırlanta, bilezik, takılar toplam 4 kilo. Yurt dışında açılmış 3 banka hesabı, toplam 2,3 milyon dolar. Ayhan yerinden kalkamadı. Sadece mırıldandı. Annem bu kadar şeyi nasıl biriktirdi? Barış gülümsedi. Anneniz yıllarca bir tekstil atölyesinde çalışmış. Gizlice evde nakış işler yapmış, bazen zenginlerin çocuklarına özel dikişler dikmiş. Kazandıklarını harcamamış, yatırıma çevirmiş ve her kuruşunu sana adamak için saklamış. Ayhan başını önüne eğdi. Ben onu evime, düğünüme bile çağırmadım. Barış cevap verdi. Ama o seni her gün duasına çağırdı. Ve bak, şimdi yine karşında. Ayhan eve döndüğünde düşünceli ve ağır adımlarla içeri girdi. Melis onu salon kapısında bekliyordu. Nerede kaldın Ayhan? Aileni mi özledin birdenbire? Evet, özledim. Özellikle annemi. Gülerek, hala onun lafını mı ediyorsun? O kadın seni sadece utandırır. Melis, artık sus. Bu cümle Melis'in suratında bir tokat gibi patladı. Ayhan devam etti. Ben o kadını düğünüme çağırmayarak en büyük ayıbı yaptım. Ama onun bana bıraktığı şey sadece para değilmiş. Vicdan bırakmış, sabır bırakmış. Şaşkın. Ne parası? Annem milyonerdi Melis. Hem de gizli gizli. Bana hiçbir şey belli etmeden bir servet biriktirmiş. Ama senden daha kıymetli olan şey şu: o hala beni affediyor. Sense hala küçümseyen gözlerle bakıyorsun. Melis'in dudakları titredi. Ne demek milyonerdi? Demek şu: ben anneme geri dönüyorum. Onunla birlikte ya evim olur ya kalbim huzur bulur. Ama seninle sadece sahte bir hayatım olur. Ayhan annesini bulmak için sabahın erken saatlerinde avukata döndü. Barış son bilgiyi verdi. Anneniz bir süredir Sapanca'da bir bakım evinde kalıyor. Gönüllü olarak. Beni de bilgilendirmişti. Seni oraya gönderip göndermemek konusunda tereddüt etti. Ama ben bir şans tanımasını istedim. Ayhan arabasını atladığı gibi yola çıktı. Yolda aklında bir sürü cümle vardı ama hiçbirini toparlayamıyordu. Annesinin yüzüne nasıl bakacaktı? Ona nasıl özür dilerim diyecekti? Sabahın erken saatlerinde yola çıkan Ayhan arabayı kullanırken elleri direksiyonda ama aklı geçmişteydi. Her kilometrede bir, annesinin gözleri gözünün önüne geliyor. Düğün günü gelen bir ses çınlıyordu. Keşke annem de burada olsaydı. Ama o zamanlar o sesi susturmuştu. Gururu, Melis'in baskısı ve kibri annesinin yerine geçmişti. Şimdi ise annesinin o zarif ellerini yeniden tutmak için kilometrelerce yol gidiyordu. Gülnaz Hanım, Sapanca'da, göl kıyısındaki huzurevinde gönüllü olarak yaşıyordu. O bir huzurevinde kalmak zorunda değildi. Kendi evleri vardı. Ama o bu ortamı seçmişti. Çünkü kalbi yorulmuştu. Hayal kırıklığına uğramıştı. Diğer yaşlılara örgü öğretiyor. Bazen gözleri dolsa da kimseye belli etmeden günlerini geçiriyordu. O sabah çay içerken kapıdan içeriye bir yabancı girdi. Ayhan, bakım evi, müdürü sessizce kapıya yöneldi. Gülnaz Hanım, bir ziyaretçiniz var. Kadıncağız başını çevirdi. Gözleri buğulandı, kalbi sıkıştı, sessiz kaldı. Ayhan ise kelimeleri yutmuş gibi durmuştu kapıda. Göz göze geldiler.
Sanki o anda zaman durdu. Ayhan yavaş adımlarla yaklaştı. Anne, ben, ben sana en büyük kötülüğü yaptım. Beni affedebilecek misin? Gülnaz Hanım'ın gözleri doldu. Ama yüzünde acı değil, anneye özgü bir sıcaklık vardı. Evladım, o gün sen beni değil, kendini kaybettin. Ama şimdi bulmaya gelmişsin. Bunu görüyorum. Ayhan annesinin dizlerine kapandı. Omuzları titredi. Ağladı. Seni düğünüme çağırmadım anne. Herkesin içinde sana meşgulüm dedim. Oysa sen gece gündüz bana emek verdin. Gülnaz Hanım elini oğlunun başına koydu. Sadece seni görmek istedim. Parayı bulduktan sonra gelmeni istemezdim ama. Kalbinle geldin mi? Ayağın başını kaldırdı, gözyaşları arasında. Kalbimi kaybettim ama onu tekrar sende buldum anne. O gün birlikte uzun uzun yürüyüş yaptılar göl kıyısında. Gülnaz Hanım sakladığı şeyleri anlatmaya başladı. Nasıl yıllarca para biriktirdiğini, nasıl zengin olduğunu ama bunu bir test gibi sakladığını. Servet, her zaman para değildir Ayhan. Vicdanın, merhametin varsa zaten zenginsin. Ben senin vicdanının kaybolduğunu sandım. Ama şimdi buradasın. Sana ne yaparsam yapayım, sen hep annesin, değil mi? Evlat, annenin kalbinde bir defa yer açıldı mı, orası sonsuza dek senindir. Ama bazen evlatlar o odayı karanlıkta bırakır. Sen şimdi o ışığı yaktın. Aynı gün İstanbul'da Melis Ayhan'ın açtığı kasadan çıkan serveti öğrendiğinde çılgına dönmüştü. Ayhan'la arasındaki tüm buzlar artık kırılmıştı. Melis, Ayhan'ın üzerine çökmek için fırsat kolluyordu. Ayhan'ı aradı. Mesaj attı. Seni hala seviyorum. Lütfen bana bir şans daha ver. O kadınla aranda ne olursa olsun birlikte yeni bir sayfa açabiliriz. Ayhan ise cevap vermedi. Gülnaz Hanım mesajları görünce oğluna döndü. Bu kadın seni sevmedi. Sadece senin neye sahip olduğunu sevdi. O yüzden onunla değil, hak ettiğin temiz bir yolla devam etmelisin. Ayhan başını salladı. Bu sefer anne, seni dinleyeceğim. Ayhan o serveti annesiyle birlikte değerlendirmeye karar verdi. Artık kazandıklarıyla bir yardım vakfı kurmak istiyorlardı. Gülnaz Hanım yaşlılara, çocuklara destek olacak bir dernek hayal etmişti. Ayhan da bu hayali yaşatmak için kolları sıvadı. Melis'e olan bağını resmi olarak da kopardı. Boşanma işlemleri başlamıştı. İstanbul'a dönmeden önce Ayhan son bir soru sordu annesine. Anne, bana hiç kırılmadın mı? Gülnaz Hanım durdu. Gözlerini göle çevirdi. Kırıldım. Ama sevgi kırığın üstüne perde çeker. Yani ben seni örttüm evladım, silmedim. Gülnaz Hanım ve Ayhan Sapanca'daki o anlamlı buluşmadan sonra yeniden birbirlerine sarılmıştı. Ayhan annesinin sakladığı servetin izini sürerken aslında hayatındaki en kıymetli şeyin para değil, annesinin sevgisi olduğunu anlamıştı. Ama hikaye burada bitmemişti. İstanbul'a döner dönmez Ayhan işinden istifa etti. Kafasında artık tek bir amaç vardı. Annesinin yıllarca emek vererek biriktirdiği serveti sadece maddi değil, manevi olarak da anlamlı bir şeye dönüştürmek. İlk iş avukatıyla görüşmek oldu. Gülnaz Hanım'ın gizlice aldığı arsa, altın ve döviz yatırımları ve onun adına kayıtlı olan eski bir apartman hepsi belgelenmişti. Ayhan'ın gözleri büyüdü. Bu apartman, bu ne zamandan beri annemin? Avukat. 1998'den beri. Tapular onun adına. Ancak kiracılar hala düşük kira ödüyor. Çünkü anneniz zammı hiçbir zaman istememiş. Ayhan bu sözleri duyduğunda boğazı düğümlendi. Annesi yoksul kiracıları bile üzmek istememişti. Bu arada Melis boş durmuyordu. Ayhan'ın annesiyle tekrar görüşmesini öğrenmiş, servetle ilgili bir takım şeyler kulağına gelmişti. Gizli gizli avukatını devreye soktu. Ayhan'ın üzerine olan gayrimenkuller ve hesap hareketlerini inceledi. Melis, Ayhan'a tekrar yaklaşmak için bir yol bulmuştu. Bebek bahanesi. Ayhan'ı arayıp ağlamaklı bir sesle konuştu. Ayhan, ben hamileyim. Ayhan bir an dona kaldı. Ne diyeceğini bilemedi. Emin misin?
Evet, ama senin için söylemedim. Bebeği yalnız büyütmeyi göze aldım. Sadece bil istedim. Ancak Melis'in planı başkaydı. Eğer Ayhan onunla barışırsa servete ortak olacaktı. Olmazsa hukuki yollara başvurmayı düşünüyordu. Bu sadece aşk değil, stratejiydi. Ayhan, annesinin evinde temizlik yaparken eski bir çekmece buldu. İçinde sararmış bir mektup vardı. Üzerinde şunlar yazıyordu: Ayhan'a, bir gün bana geri dönerse diye. Kalbi çarparak mektubu açtı. Evladım, eğer bu mektubu okuyorsan bana dönmüşsündür. Belki geç ama yine de dönmüşsündür. Sana bıraktığım hiçbir şey benden değerli değil. Eğer bir gün servetimle tanışırsan, onunla yapacağın her şeyin içinde biraz da vicdan, biraz da insanlık olsun. Çünkü zenginlik sayılarla değil, kalple ölçülür. Unutma, sen benim evladım olarak doğdun. Hataların olabilir ama hiçbir hata pişmanlıkla temizlenemeyecek kadar kirli değildir. Sana sevgim sonsuz. Anneciğin, Gülnaz. Ayhan mektubu okudukça ağladı. Bu, annesinin servetinden bile daha büyük bir mirastı. Annesiyle konuşarak, yıllardır kiraya verilen o apartmanı bir yardım merkezine dönüştürmeye karar verdiler. Apartmanda yaşayan kiracılara durumu anlattılar. Çoğu şaşırmıştı ama destek verdiler. Apartmanın ismini Gülnaz Vakfı koydular. Amacı, ihtiyaç sahibi kadınlara, gençlere ve yaşlılara destek vermekti. Ayhan, annesinin rızasıyla tüm servetin önemli bir kısmını vakfa aktaracaktı. Anne, bu senin adınla yaşasın istiyorum. Benim servetim değil, senin vicdanın bu serveti doğurdu. Gülnaz Hanım gülümsedi. En büyük zenginlik budur işte oğlum. Ayhan, Melis'in söylediklerinden hala şüpheliydi. Gizlice bir kadın, doğum uzmanı tanıdığından yardım istedi. Melis'in iddia ettiği hamilelik tarihi, fiziksel durumu ve hastane kayıtları araştırıldı. Sonuç, Melis hamile değildi. Sadece eski ilişkiyi tekrar kurmak ve servetten pay almak için yalan söylemişti. Ayhan bu gerçeği öğrendiğinde kararlı bir şekilde Melis'i aradı. Her şeyi biliyorum Melis. Bu oyunu burada bitiriyorum. Avukatımla konuştum, aramızdaki tüm bağları resmi olarak da koparıyoruz. Ama Ayhan, ama yok. Ben artık annemin yolundayım, senin değil. Bu süreçte Ayhan bir de büyük bir boşluğu fark etti. Babasını hiç tanımamıştı. Annesine sordu. Baba neden yoktu anne? Gülnaz Hanım iç geçirdi. Seni terk ettiğinde daha 6 aylıktın. Biz onun için fazla gerçek, fazla sorumluluk yüklüydük. Gitti. Ama senin o boşluğu hissetmemen için hem anne hem baba oldum. Ayhan bu sözlerle büyüdü sanki. Gerçekten de öyleymiş anne. Sen benim her şeyim olmuşsun. Gülnaz Hanım oğluna bir sır daha vermeye hazırlanıyordu. Ayhan, sana söylemem gereken bir şey daha var. Bu servetin tamamı sadece benim birikimim değil. Bir zamanlar yardım ettiğim bir adam, yıllar sonra bana hayatımın en büyük bağışını yaptı. Kimdi bu adam? Onu sana anlatacağım. Ama bu başka bir yüzleşmenin kapısını aralayacak. Sapanca'daki o eski evde başlayan duygusal yüzleşme artık sadece anne-oğul ilişkisini değil, bir ömrün yükünü, yılların suskunluğunu ve kaybolmuş vicdanları ortaya çıkarıyordu. Gülnaz Hanım, Ayhan'a söyleyeceği büyük sırrın ağırlığını taşırken, Ayhan da annesinden öğrendiği sevgiyle serveti paylaşmayı planlıyordu. Ancak her şey henüz ortaya çıkmamıştı. Ayhan, dedi Gülnaz Hanım titreyen sesiyle. O servetin tamamı bana ait değil. Aslında o servet bir zamanlar yardım ettiğim bir adama ait. Ayhan şaşırmıştı. Kimdi o adam anne? Mahir Kara adında bir adam. 1990'lı yıllarda zor zamanlar geçiriyordum. Komşumun tavsiyesiyle temizlik işine girmiştim. Çalıştığım evlerden birinde Mahir Bey vardı. Eşi onu terk etmişti. Hasta bir kızı vardı, yalnızdı. Sen ona yardım mı ettin? Yemek götürdüm, kızına baktım. Parası yoktu ama ben hep bir gün gelir, unutulmaz bu iyilik dedim. Yıllar sonra o adam milyoner olmuş. Teknoloji sektöründe devrim yapmış, yurt dışında yaşarken beni buldu.
Ayhan hayretle dinliyordu. Ve bu serveti sana mı bıraktı? Evet, ölmeden önce tüm mal varlığının %40'ını bana bağışladı. Dedi ki, sen bana insanlığı hatırlattın. Ben de bu serveti senin gibi doğru bir kalbin bir gün anlamını çözeceğine inanarak sakladım. Ayhan'ın boğazı düğümlendi. Annesi sandığı kadından daha büyüktü. Melis Ayhan'ın sert tavrıyla sarsılmıştı. Ancak son bir koz daha oynadı. Gülnaz Hanım hakkında sahte bir şikayet dosyası hazırlayıp sosyal hizmetlere bildirimde bulundu. İddiası şuydu: yaşlı kadının zihinsel sağlığı yerinde değil, serveti kontrol altına alınmalı. Ayhan bu iddiaları duyunca deliye döndü. Melis, bu yaptığın vicdansızlık. Ancak Gülnaz Hanım onu durdurdu. Oğlum, onu da affet. Belki bir gün o da pişman olur. Ama biz yolumuza bakalım. Ayhan, annesinin bu kadar yüce gönüllü olmasına hayran kalıyordu. Ayhan, serveti açıklayıp bir vakıf kurduğunu duyurdu. Gülnaz Kadın ve Aile Destek Vakfı adıyla kurulan bu merkez, evsiz kadınlara, şiddet mağdurlarına, eğitimsiz genç kızlara yardım etmeyi amaçlıyordu. Basında büyük yankı uyandı. Düğüne çağrılmayan anne, oğluna öyle bir ders verdi ki. Ayhan, televizyon programlarına çağrıldı. Ama çoğunu reddetti. Benim için şov değil, vicdan önemli, dedi. Ancak bir röportajda şu sözleri söyledi. Ben annemi yargılamıştım ama o beni affederek büyüklüğünü gösterdi. O servet altın değil, onun kalbinde biriktirdiği sevgiymiş. Gülnaz Hanım, vakfın kuruluşundan birkaç hafta sonra hastalandı. Yaşı ileriydi, yılların yorgunluğu bedenini bırakmıyordu. Hastane odasında Ayhan'ın elini tuttu. Oğlum, artık içim rahat. Sana olan sevgimi anlatabildim değil mi? Anne, sen benim hem annem hem ilhamım oldun. Gülnaz Hanım gülümsedi. Vasiyetimi hazırladım. Vakfın yönetimi sana emanet ama bir şartla. Nedir o şart? Her yıl en az 100 çocuğun hayatına dokunacaksın. Eğitime, sevgiye, güvenliğe. Ayhan ağlıyordu. Söz veriyorum anne. Hem de sonsuza kadar. Gülnaz Hanım vefat etmişti. Ama ardında öyle bir iz bırakmıştı ki. Vakfın girişinde dev bir portresi asılıydı. Altında ise şu yazı: bir annenin susarak verdiği ders, yılların affına bedeldir. Ayhan her sabah vakfa geliyor, çocuklarla vakit geçiriyor, kadınlara psikolojik destek sağlıyordu. Melis ise bir süre sonra pişman olmuş, vakfa mektup göndererek özür dilemişti. Ayhan ona da vicdanla yazılmış her mektup değerlidir diyerek cevap verdi. Ayhan artık başka bir adamdı. İçinde taşıdığı hırs yerini merhamete bırakmıştı. Annesinin sakladığı servetin hikayesi aslında servetin değil, vicdanın gücünü anlatıyordu. Gülnaz Hanım'ın mezarını her ay ziyaret eden Ayhan bir gün mezar taşına şunları kazıttı. Seni düğünüme çağırmadım ama sen beni hayatın en büyük dersiyle ödüllendirdin. Servetin değeri altınla ölçülmezmiş anne. Senin kalbinmiş en kıymetlisi. Buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler.